Bent onze trots. Je bent onze trots. Ma un mus go moro fara. Ya. Èn dan wi o kon ini a Ala Dei. Un si taki yu ben abi politieke ambitie. Ma un si yu ben de politieke partij. Dat wil niet zeggen taki yu abi ambities. Mi kan de sponsor. Mi kan de adviseur. Mi kan ondersteun, mi kan participeer. Politieke ambities na te yu e suku wan politieke functie. Dan kon mi leri yu wan sani tide. Politieke macht nanga politieke invloed na tu verschillende sani. Mi ben de ini wan fu den partij, den man poti mi tapu lijst. En yongu Marlon kon, mi taki no, no, no. Den man taki Bravo, taki kon, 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 VP, kon, kon, kon. Mi taki no. Mi taki a bun, un du san un wani. Ma mi ben power beli. Mi ben knap baka beli. Baka Edward Belfort mi ben knap. Toen. Baka dati wan sani kon psa, wan pikin kesekese. Mi skoifi. Èn yu go na wan trawan. Den e du beroep na mi tapu toch. Meneer. Nownow de mi kan tron ondervoorzitter fu wan partij. Ma mi aksi a vrouw. Vrouw, yu wani mi tron ondervoorzitter fu a partij? Nee. San a vrouw taki, meneer? Nee. A no wani. A no wani. Oké. Yu wani mi sori yu a brifi? Mi e app en kon gi yu. Nee, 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 nee. Oké. Baka dati. Mi ben de NDP. Na mi tyari Bravo Brunswijk, Leo Brunswijk go gi Bouta. Mi Marlon Rooseboom. Dus je bedoelt die a eerste, a eerste, Bouta, 2010. Ja, mi tyari Brunswijk, Leo Brunswijk go gi Bouta. Na zoveelste keer mi e ferteri a tori disi. Baka dati, den man yagi Leo. Sabi Leo ben de raad van president-commissaris, den man yagi Leo. Toen geraakte ik in problemen. Ma probleem mi kisi nanga den Marron yere. A no pikinso, no kori yere. Op een gegeven moment, di a probleem kon, den man yagi Leo. Dyugudyugu bigin kon. En daarom meki Bravo no wroko moro nanga Bouta toch. Kon taki en tide no. Of a de omgekeerd. No, no, no. Leo is adviseur van Bouterse, van Brunswijk. A Leo e taki drape, a Leo na bradi edeman. Toch? Kon gi yu a tori. Di den man yagi Leo, yu sabi taki den man yagi Leo toch? Baka di Brunswijk go wroko nanga Bouta. Den man yagi Leo. Efu yu no sabi, dan mi e ferteri. Baka dati mi go ini probleem. A probleem no ben man los op, den man hori voet bij stuk, Leo mus gwe. Mi san tyari Leo Brunswijk go gi Bouterse. Den man o feni taki mi ben sabi a fesi. Toen geraakte ik in problemen. A no ala probleem wi e taki. Ma dan Gado e kon baka, dan Gado stan mi bij. A probleem no ben de van dien aard. Mi taki a bun, efu na so un wani wroko, dan mi abra fu NDP go ini ABOP. 25 jaar NDP, 18 jaar ini ABOP. Mi kmopo uit ABOP. VHP. VHP, a pisten mi kmopo uit ABOP. Brada! Den VHP lontu mi leki wasiwasi. Nooit ete politiek partij behandel mi so bun. Den man ben tyari mi tapu den ede leki baskita. A mi ben gi ala den ghetto vergadering. Den man san e prei ghetto leider. Mi e begi yere. Mi e begi. Di mi gwe. Ala den voorpagina. Marlon Rosenblatt, kon hori en, kon hori en. Marlon Rosenblatt. Mi e gi den ghetto vergadering. Mi e gi den ghetto vergadering. Alamala. Moro de, yu wani si moro kranti. Alamala. Mi. A no den man san e prei ghetto leider. No, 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 no. A heri ghetto leider, a mi tyari a man srefi go. Pepi. A mi tyari Pepi go a VHP. Di mi gwe, mi taigi a man kon gwe, a man no wani gwe. Di mi gwe mi taki kon wi si. Kon gwe, a man no wani gwe. Te mi kba dan mi o sori tapu mi app fa polisi e kari mi, na padre. Respect. Pepi na peetvader. Ala sortu bigi nen. Mi e taki en Pepi. Mi taigi den man kon gwe. Efu mi nanga yu go na wan feest, yu mus si en leki wan feest. Feifi mun mi tan fu en ape. Mi e si en leki wan feest. Efu mi nanga yu go na wan feest, mi e gwe. Yu mus gwe tu toch. San yu e tan? Tan un tan, gunshot. Mi taigi yu kon gwe, a smer lala. Mi o hari a dan. Mi sori yu kba toch, mi ben de a man. A no taximan of doti kisiman. Nee, a man abi moni, a man abi moni. Mi ben gi den ghettovergadering op eigen kracht. Yu ben financier den. Mi e financier mi eigi vergadering. Eigen kracht. Maar op een gegeven moment kwam ik te dichtbij. Mi miti den man na Holland. Mi go tapu wan boekpresentatie. Èn sani ben de a presentator fa a boi nen. Un no kari a man nen, a man san e tai a fetre spon, a man ben tai spon fetre. Spon. A journalist san e tai spon fetre. Yu sabi taki te wan man e tai spon fetre, a man e tai fetre fu wan man toch. Spon ben gebruik a man fu tai a man fetre, alleen fu a man kisi a verblijf. Yu volg? Oké. Dan a man dati ben de a presentator na a presentatie fu a buku. A man san e tai a fetre fu spon. Alleen fu kisi verblijf. Dan mi taigi a man baka dati. A man rij mi kmopo fu Rotterdam go na Amsterdam, mi taigi a man mi o lusu den man. Taigi a man mi no man nanga sani disi. Mi taigi den man taki a racisme o kon op. Ik had het ook gezegd in interviews. Mi taki un o feti nanga unsrefi. A kondre o vernietig. Boi, na mi wan ben knapu boi, meneer. Ik heb de hele Surinaamse samenleving tegen mij gehad, meneer. Wan man nomo ben knapu na mi baka. En dati na Gado. Nanga a frow. A sma taki efu yu si, yu firi. Respect. Feifi mun mi tan. Seibi mun fosi verkiezing, mi lusu. Mi lei. Dan mi bigin banda den man. Ma dan mi kisi feedback uit a samenleving, dan mi rust. Dan mi taki dan fu teki slag. Ma no meki den teki slag. Gaat u even terug naar die vorige interviews, no? Gaat u even terug. Wan journalist ben lobi kon dyaso, a man lobi pikin boi. Wan disi tani man, hij houdt van kleine jongens. Volg de interviews, no? Mi no kari nen toch. A man na frow. A man na frow, a man abi pikin, na pikin boi a man lobi. Mi no kari nen toch. Luister. Ma mi no lei toch. Altijd a man de so doti doti. Ik heb het aangegeven. Ik heb aangegeven wat vandaag, wat zich zou afspelen. Ik heb aangegeven. En ala sani san mi taki toen, seibi mun fosi verkiezing, ala sani kon uit. Taki nanga mi efu mi e lei. Omdat mi abi wan derde aya ontwikkel. Te a no smeer bun, toch, mi no e nyan lala. Dan ga ik weg. Efu mi ben abi politieke ambities, di Bouta ben wini, dan mi e go sidon na Bouta oso heri dei, leki fa mamanten, tra man, fruku mamanten, leeftijd a man de. E go dringi kofi. Fruku mamanten den man e go sidon na Bouta oso. Den man e go dringi kofi. Kofi den man e go dringi. Yongu, mi mus sori foto fu Bouta na mi oso, pe un sidon. Efu mi ben wani wan posisi, efu mi teki posisi, fa mi o du dya? Eén ding heb ik politiek gevraagd. Faciliteer mi dat ik op buitenlandse beurzen kan gaan en mijn ding kan gaan doen. En mijn presentaties kan gaan houden. Trouwens, mi o sori den presentatie pas. Doe dat. Sori mi so net. Dan mi e exporteer, dan mi e du sani, maar het komt niet. Je moet het zelf doen, mi man. Oké. Fa yu feni a Sranan politiek? Vies. Den wisi densrefi. A drape wisi den. Den wisi densrefi, den fala bon gi densrefi. Ini, wakti, ini, luister no. Bij de afgelopen verkiezing, yu sabi san den man go poti tapu den skoro dyari meki sma kan stem gi den? Yu denki a zomaar winti e bara den pikin ede no? Yu denki a zomaar winti e bara den pikin ede, den pikin e go ini trance? Yu sabi san den man e go du pe den stemlokaal de, san den, èn mi no e frede fu den man. Want te Haiti ede kaster, te den man abi pus na den ede, den man abi sneki siki, na mi eki den man e kon. Yu sabi san den man go du na den skoro dyari? Baka verkiezing den man e gwe go puru den sani. Te wan man gwe go suku hebi fu tyari lai go na buitenland. Te a man psa a lai kba, a man e tyari a hebi gwe go poti baka. Tra man e gwe go wasi tok fosi den tyari gwe tok, den rommel. A verderfelijk spul. Mi no e kosi no wan man. Di a boto tyari unu kmopo dya fu Afrika, tyari mi voorouders kon, mi granmama, den sma dati, mi afo, mi overgrootoma. A no wan Matawai boto tyari en kon. Of wan fotonengre boto, of wan Koron boto. Of wan Hollandman boto, wan Holland blakaman boto. No. Of wan Marwinaman boto, na wan boto nomo tyari un kon dya. Kon unu prati unsrefi. Èn kon unu, wij zijn meestal de voorgangers in de strijd. Nownow den mi e si fa blakaman e feti, dat het getij kan keren. Mi wani aksi den tra bevolkingsgroepen, wan Srananman tu. Un alamala kon na wan fu a getij keer. Want meestal na unu kriyoro, unu Afro-Srananman e go voor in a gevecht. Dan te fu kaba, dan worden we aan een kant gezet. Na dati e psa, den man e poti un a sei. Dan unu e go nanga den switi froktu. A no e wroko. Kon un meki wan, wan Srananman. Efu un no sabi san un abi tok, ga bij jezelf te rade. Sranan na wan moi kondre. Kon un no meki politiek prati unu. Kon un libi a etnisch, a racistisch sani. Als je racistisch bent, als je etnisch bent. Want men heeft mij, sma behandel mi racistisch tot te ini berpe. Den man racistisch mi. Maar wanneer je je zo gedraagt, zo racistisch gedraagt, zo etnisch gedraagt, a ben de ini wan sneisi berpe. Te yu e gedraag yusrefi zo etnisch, zo racistisch, zegt het wat van jezelf, van jouw EQ, van jouw niveau van denken. Het zegt wat van jezelf. Moreel verval. Efu yu de pe mi de toch. Ya, ya. Te yu etnisch. Tamara, na a sem sma abi fu yepi yu. Ik ben nooit etnisch, dya mi e yepi ala sma. Hun disi, a no hun disi sani sidon dya nownow de. Suma sidon dya, a no hun disi sani. Di yu kon tide mamanten. A no buskondre sma ben dya. Ala sani e kon dya. Hier kennen we geen politieke kleur, we kennen geen etniciteit. Je bent niks meer dan een ander. Vooral als je rotmanieren hebt. En ondankbaar zijn na wan sondu tu fu Gado. Yu e nyan dringi fu a sma, dan ete yu etnisch. Dus dati mi e taigi yu zeg. A probleem, un kon miti en, ma a no ben de zo erg. Maar het lijkt als het etnische, het racistische, dat het gevoed wordt, wi e gi en nyan. Fa mi de dya, no wan man no e kon seti mi libi, san libi srefi no seti. Yu begrijp pe mi e go? Seti yu libi fosi, fosi yu kon seti mi libi. Èn mi no wani sabi fa yu e denki over mi. Want yusrefi no sabi fa yu e denki abra yusrefi. Efu yu no luku bun, ben je vervloekt mens. Door jezelf. Meki unu. Door jezelf ben je vervloekt. A no sma kon poti en gi yu, na yu poti en gi yusrefi. Leki fa mi dya, no wan sma no kon taigi mi fa mi e libi. Efu 10 verschillende sma taigi mi fa mi e libi, dan na fu 10 verschillende libi mi e lei. Mi e libi fa mi wani. Èn no wan sma no e kon taigi mi fa mi mus libi. Un ben abi wan bun libi. Un ben abi ala sani op tijd. A koers ben de. 7. Pe a koers de now? Oké. Ala den kerki, verleden mi si wan man teki a sani fu mi abra. Ala den kerki, ala den wenkri. Tron moskee nownow de nanga kerki. Want te den go ini sei na hori den ede fu den prijs. Na hori den ede. Men is meedogenloos. Yu bigin nanga loos. Yu taki principeloos. Men is meedogenloos. En het arme volk staat machteloos tegenover ze. Ma mi o taigi yu wan sani. Feti tegen onheil. Mi draag en over go na Almighty Kba. Yu no e bemui nanga mi. Te yu draag a feti over gi Gado, gi a natuur, yusrefi no mus dyugudyugu nanga en. Want a feti san o feti nownow de dya ini a kondre. Èn dan mi o luku ini a kamera te mi o taigi unu. A feti no feti a gron. A feti tegen a regering. Efu den du bun of den du takru, ma now na takru. A feti tegen den man, no e feti a gron. A feti no feti a gron. Pe yu denki a feti o feti? Feti a loktu. A feti disi no e feti a gron. A e feti a loktu. Èn un draag a feti over kba. Want unu libisma, un no de bij machte fu feti nanga den man disi. Un meki a Heilige Geest, un meki Almighty, un meki Gado feti nanga den man disi. Èn efu un abi pasensi, dan un o si mira bere. Ze leren niet taki te yu furu, hè, na tra man o geniet fu en. Èn mi e koti en fini. Want a ben de wan minister fu Buitenlandse Zaken. A tra man e geniet now. Teki yu e luku. Teki yu e luku san o psa na disi. Efu yu no luku bun, na tra man e geniet kba nownow de. Libilibi de, tra man e geniet. Mi voorzichtig. Mi no e frede. Mi voorzichtig. Yu de pe mi de. Want we zijn niet dom, we zijn niet achterlijk. Te yu suku, yu feni, den tyari. En tegen a volk mi wani taki, un hori un ede, un lobi unsrefi. Hebben jullie vrede met iemand? Succes. A pikin e go na skoro, yu buurmeisje e go na skoro. Gun en, power en. A afgestudeerd, a meki moeite, un gun en, power en. A dame kmopo na Holland, a studeer. A go wroko tapu a ministerie, un gun en, un power en. Un no foki en op taki a abi fu gwe baka na Holland. Yu yere so net toch? Of omgekeerd. A ben de na Holland, a kon dya. Den di fu dya e gwe tu, te den kon dya, den e gwe tu. We zitten overhoop met elkaar. Er is geen liefde meer in het muziek, meneer. Lobi no de ini a poku moro. Now na soso haat, misgunnen, elkaar de grond inboren. No wan sma no e kon langa anu moro gi yu. Mi e langa anu gi den. Anders mi no ben go gi les a Boma. Ala dei mi e langa anu gi den. Kon sidon wan satra nanga mi. Sondro camera. Kom 2 uurtjes met me zitten. Dan yu o si fa mi e yepi a bevolking disi. Èn a no ala sani wi e camera. A no bun. Vooral nanga nyan sani, mi no lobi a sani dati. Te wi e gi den nyan. Mi no lobi en. Ma wi e helpen. Èn mi sabi wan sani èn den mag sabi. Mi sabi taki mi no knapu mi wawan. Vanaf mi e gro kon, mi e si bepaalde sani. Èn mi taigi a paiman san mi ben abi dya. Di mi ben pai a paiman, di mi ben los af, dan tackle bigin teki mi. Dyarusu nanga haat, want mi no mag abi en. Niet fair. Mi no mag abi en. Dan den e haati yu. Dan tra sma e sutu faya. E sutu a faya. Te fuka e teki yu now, dan yu go na den sma san sutu a faya gi yu. Want den sma san sutu a faya, ze lachen in hun vuistje. Yu de pe mi de. En daarom mi taigi taki a sani san e psa nownow de ini Sranan. Heel veel mensen hebben vrede. Omdat den lobi en so. We, mi no lobi en so. Iedereen moet welvaart en welzijn hebben. Yu sabi omeni sma e law ini a kondre nownow de no? Yu sabi omeni man agressief ini a kondre nownow de? Meneer, yu sabi omeni sma e waka go na broki gwe go trowe densrefi ala dei no? Fa yu e firi, yongu, leki beleidsmaker? Tak' mi na a oorzaak san den sma. Mi na a oorzaak. Ga bij jezelf te rade. Ma mi taki en verleden. Esi esi drai anu para boto. Anders san no miti. Want a mma fu a doti, mi no denki tak' a o libi un so. Laten we volharden in gebed. Kon gi un dati. Grantangi. Lobi. Grantangi fu a okasi ete wan leisi. En un de zeer dankbaar. A tru media de zeer dankbaar fu a okasi san yu gi unu fu ben kan taki nanga yu. Grantangi. Lobi. Dati ben de Masra Marlon Rosenblatt. A no namaak. Tranga baka a cappella. Original. Original.